Sautah dari Mak Bareh Nan Sati. Lah, pantunnyo baliak. Kalau ubek di Mak Sati, di kabun sarai kito salasaikan, Tata. Dari Mak Bareh Nan Sati, kok ubek iyo nan ka batanyokan, Tata, di kabun sarai beko ubek kito barikan. Ha, sagalo parsoalan di kabun sarai kito salasaikan. Ha, ko dari Mak Bareh Nan Sati, baulang pantun. Dari Pak Haji saketek lai. Batanyo Ita ka Da Sati, kabun sarai di ma lataknyo, denai, ai nak tahu siko ati, mako ka jawek dek Da Sati. Dangakan elok, akan basuah pantun, rukun gadang batahun. Amben ko mamintak lagu Kabun Babi. Sanak buliah datang dari Pak Haji di malam hari kini ko, kok buliah pintak jo pinto Tata naiak, tolong baokan bana Pak Rai di ujuang pantun. Cuma saketek pasan dari Pak Haji, Pak Rai manyumbang bagailah saketek ka dalam kotak Pak Rai. Awak sarik-sarik batamu, jarang-jarang basuo jo Santi sarato Tata. Ah, ko, pamilihan kandak malam hari kini ko, Pak Rai. Lah awal-awal Pak Rai manyumbang alun juo ka naiak lagunyo lagi. Ah, ko di Pak Rai numpang lewat sajo lah. Lah dari awal Pak Rai manyumbang, cuman nan lagu alun kalua jo ni Pak Haji. Saba Pak Haji, sabanta ambo bukak dompet ambo dulu. Dari Pak Rai. Dari. Pak Rai. Oh, itu nan Dazal tu. Pak Amdi Pu. Hah? Pak Amdi Pu. Pak Am aja lah ya. Iya. Pak Am Pu. Kok dioyak mesti kapuak tu dengan Am. Iya. Ya. Ya, ya, bagi dari itu. Sorry, Tata.